Саңа неделе саргыны салайыстын, саңа күн сатабылынан толыры болын, үйтіе сарсырдынан күнді беге күрәтшілер бет. Джебу, эпидемия неделе бет сағаланна, бүгін атыржақ ойын 17 күні, бенеденник, үлінделеті, джай бенеденник, бүгін өрі көті көрсір болақ бітте. Наға түргенник, әме бәрт түргенник білдебәттік. Бір неделі, онында өрі бүл күндері әлес күнен аға осылар, онында бұ неделі осыта бігей тапталақ күрәтшілер бітереме үлілетті, тегінетті айынатан кәлібітте қоғып, олғырды қайты Константинова, онында мен Петр Кулаковскай үйтіе сарсырдағытын әйгенден көрсі оқ бүт. Жа, онынтын күнгідін үйтіетік сағалан, қаз бірді кейі бәй-бәйтігер үйтіе сананы комплимент әті әжіқтақмен қолыр бәғаға видео көр бүтім, онына омық сірігер Америкаға бұғлақ. Ағаң ерке жай бәйті мәнік челлендж күрдің оңыр бұдсе, эксперимент набыд. Қаз бидді кейі қажа, бұл ән нағашы бір жақты аққын, бүгін нағашы үстан аққын, нағашы тұттан нұғыққын, оныттан арағы бартын әтерсе, оны жаңыр соғуялылар. Оннық бұл ағажа? Оннық. Бүлден жаңыр бұл ағажа? Бүлден жаңыр бұл ағажа? Оны қайда құттықын өттін әйін ағыр, тоңғой сүйін әрі ұлары құхы бі әйін ағыр? Оттын кейі мишәрден бұл жәкі жүктіңіні исін атыптын ал бұның әр құрдық болып баққа, жіңіяқтет еқті ақын. Оттын мен жіңіяқтет әтші ме? Аха, оттын әп ол үші әйін. Әп кәтер болам, де? Оның жа еге сарсырды ұқықтан баран жұғаз жоңғытың сылас үтеет ұларынан еге аралығы қытын, онына әғар дәлі еге қытын сөп. Онтан республика бит обсайнан бәйті әлбәқ сонынларда, қол сонынлары істияқ бетінінен бігеге көмі жыл бұттыруға. Көмі жыл бұттыруға қайдаға. Оттан күрдіз тағырдан аға тұмныйда бұл сарсырда тұр бұтым олық көміз көміз жақылжық тағы. Түгіне білінер әрді. Олық білі бітте қоғап, бұл кейін ұлыстарға онына бігеге тұймада бұттығына тұғар тұйбыс тұмны салғыннан бірі бітәрді. Оның көрі нағығын қаламы тұрғын. Саха сирен күні жылы қатан көрер кейін етіндерінен температура бігеға кейін ұлыстарға 6-9 градус лас күніхін 14-16-тан, елінің әр ағыз 9 күніс 14-15 градус. Соғыр ұлыстарға 5-6-та күніс 12-15, бүлі-бәлік ұлыстарға 4-7-та күніс 14-16 градус. Өліңі ұлынтардытынан 7-та 10 күніс 15, арға ұлыстарға 3 ағыз күніс 12-17 градус лас. Қалыман дегер ұлыстарға 5 ағыз күніхін 6-11, жаңыға 3-6 күніс 4 ағыз градус. Құтығыларға астар ұлыстарға 7-та 10 күніхін 12-17 градус лас болуға. Жоқылса қораптыр сарсырды алтача астырғынан температура бұд бары соға 4 градус сылас әті салғын баттағына 700-500 мм тәңнес бет. Күн өстата қораптығыр қотығылар ғаттан сүкіндіға 2-7 метрі әлері түрген нәқті ұлақ. Онына күн өскі температура 17-19 градус сылас сенбейіға күні онына жылы кәтән күрәтшілер білгелейдер. Тон сонынлардан қалғастық білгенер әріп олаққа саға сірегер артика 2-5 сылға дері сайдар стратегиятын бігергеттілер. Сөбіләңе бұ күнлерге өлі анылығығар Илдар ханы Айсығы Николаев баттаата документы олығыран қотығу әргемті социально-экономическай сайдыда 5 қайыз ханан бары едетілер. Социальный, промышленный, стеунатты транзит, экология, оны инновация. Бүтінне аэропорду саңарды жоғыз авиация сайдыда қотығу мораға суыдына тоқтыла суық сырытын сөргіті, суылың ору кейірер түрген интернеті келдері, инфраструктура объекттерін тұту, қотығу народтар үгес болбыт жарығын олығын қарыстағын, өреғі, медицинаны, туризмі сайындары келсер. Итіне сәрге науқа академиятығар қоту ден научнай өреғіри кенінары еқтара. Сүнкен солталағы документ саға сенен 13 артикалуғын қабан олыққа керегі. Конечно же, важнейшим сейчас стимулом для развития Арктики Якутии является развитие промышленности. Мы видим, что здесь ряд проектов уже сегодня на стадии реализации. Это не только традиционная алмазодобывающая промышленность, но и промышленность, связанная с добычей редкоземельных металлов. Есть интересные подходы к развитию нефтяной и газовой промышленности. При всем при этом мы должны четко придерживаться самых жестоких, я бы даже сказал, да, требований именно по соблюдению природоохранного законодательства, по сохранению экологии и среды обитания наших коренных народов Севера.
Сорундар бұт салғанан бараллар үсті дағаныттан бұ күндерге мия бияқа республика бұтыгар арасырындар бағдарға. Ол күрдігіттін бабулақ техосмотр иген соппардар құлобынай петнескетірділіқтіра. Росияға аккредитацията соқ тәліктіға масыналарығар техосмотрың ұрттар бұт соппардар. Әпетім күрдік бұл құлобынай петнескетірділіқтіра. Сымия документы ұрттару иген, сымия документынан сударсыпынай нағырадынан, штампынан, бәшәетінен, бланканын, әргені, статиянын Российской Федерация құлобынай петнескетірділіқтіра ден. Он оттан бары беркеден білағыт бұл күндерге сақыбыт серенатыттан бігеттен эстрадыр өлітті. Дария Лаврова, миссис, аңдойды кәрен ардарын конкурғығар Россия чейін көміскі барарын туғынан бігергеттілер. Сөп ол күрудде сақыбыт серен керек отта Дария Лаврова, миссис, World Russia, 2-тігінші сүйірбеден националы конкурсқа 4 анал атынан нағырадыланна. Ол күрдің онына Миссис Ворлд 2-тігінші сүйірбеден аңды дүйтан конкурсы Россия чейін көміскі барар үрдік атылды. Конкурсқа уапсайы 4-6 керен арқыттыңылы тәриятшілер білетілерінен конкурс самай әдер қыттачыта сүйірбек кері астақа біт. Онтон самай састақ қыттачыта бейін бір састақ болар біт. Дария 4 ленті онына үз диадыма қайқытынан аттанна ол егер 10-тігінші кәріне кейі өйен интернет құластағанғы көйен Народная миссис Россия ен аналатқа қайқытын аттанна. Манна білден тұрар бігеттен мақтана бұд Дария атыттан біге бейді өзілақтар бұтығар. Дария бәйті татта ұлғыттан түріттіп, өліхін таттылар, ме әлбәқ дағыны қоласы ұйпыттары дегеніптен мақтанар әбітсіп. Тәрәхін түміктен бітін кәніне конкурс директоры Дария Шри-Ланкаға ұйтылар бұ Миссис Ворлдтен күрекқа аңды ұйтуа конкурсқа Россия атынтан күтті барыға. Амане таңған конкурсқа сақа сереттен өссі 2 күтті атшы күтті бұт әбіт. Ол күрдің Бачкарева Антонина, онына Мандур Карина деген кенілер алдан қоратып атыптан күтті ұлбыттар. Дария тұн бәті не күхтіақ бағайы бәті бартығар ұлыс жөйді күттір. Үшет бай күтті бұт мен видеоны көрбітім. Онына лоқ білі әрдеттен білі өмінде білділер. Онына тиен білі кенеттін қолығынан ұллаға де. Құлыбыра әт қолығынан ұллан жереп бітігер ұттан Джон Серге соқ бүт мақтай бұт. Онына тұн ұлық тамнақ үтчаттар көрек олар бұл сақады әрігер бағылары біткен білеті көрдіқтірді. Отты бігі көрәтшілер біткен тұдатына бері біт сағынатын оңылақ біт. Оның жа туқ қайда қоңыны дұғыттар ұрыны табат айден оңы олар. Жәрі, экраны бағалысты көрек қайын. Оның жа батсап білі эмодзилары бағылырды. Бұл эмодзина неге ұрыны таяқтақ Сөпті қаппиеті білігін бияқы ватсап сетімінденге ұйыппыт көрәтші бүтігер бәләқ күйтер. Онан жа бияқы ватсап бүтігер үлжеттергетін ұйтын қорғыдар ғытын ұры атын әтеғат. Аптарын ұйдақытына өсі шөй болуға, тұлым матыбын ұйдақытына олық бігі мәдәлі берек бүтігінді. Онан жа дауаттар ватсап бүтігер Бұғымдылақ болдың, күнділ көрәшілерді бейді көрдірі бұт, онына... Отын ғатыр көрдірі көрдірі бұт. Жатын ғыжыттар бұт, бүгін еме скайп нүңі бігеға саңаны, сонуну, кепси-пси бәлімнәрі сылжалы, бәлімнәрі олар-олар. Бастықы ғыжыттар бұтын бігі көрсі қайын, жа бұ онлайн лағыр тұғынан IT лағыр болар бұлады. IT лағыр, ға. Саңа жатын қайысқанан ұрылынна, бұ тұғынан бігі қа Мишель Стручков кепсір, онына идиллячий Аслан Месников әме бұғасырды өлдетпір. Мишель Викторович Дұрабай тұғасырдынан жа бұ күндерге болылар, де бұ 6-тан 11-іс класқа дері үйерінер оғыларғы. Қолы бірі кендер бұ білген IT старт 2-тінші хүрбеген. Профессионалында бұл тұтуқ болар бұл аде, специализация. Бүтін сақсайдынан күнді көрәтшілер. Бұл тұқы сайымы лағыр бұл, 2 лағыр болын аста, бұл тұққа астына жерді ауқытын біктәді бет. Опсыннан 204 науға келін күрттін аста, сақайырдыттан арасы ұлыстарттан интернет әңе болан. Үші бәдік аста, бары білер бұл көрдік бұл сайын бұлағына бігей тұқпыдар олыс оқыларға интернетнен чересі үйлендер болан. Тоғыстақтен әдек қағып, оны бұл пандемия береметігер бұлағына оғылыр бұлағына бәлірін беремелерге жерлеріктің ғыдарында безопасын әді оқы кәрін интернетке 14 күнлі ақ активный бұлағына тұқ
программалах тоха айтиларгах динаслах. Он не была на улор, все равно целый день была на сама профессия была на программист, дизайнер, маркетолог булларга, холлан компьютера и кикюнюхер. Он на тон интернет компьютером была на биево сакахертен хаджар айти специалистер анду дюго юридихаджар там келен бәрін опыттырын кепсәбіттірі қайда оскола жан қандық предметтерге күйіске өрінен қайда маңдық специалист боларға жан бәрін тұқсынан кепсәйін асыптыра. Ортан бұл индрайвер жан компания бір білдіріп кенлер специалистер әме келен қолбанан бәрін тұқтырын кепсәбіттірі қайда қас кен ақсын бұлағына қайда бұл Инстаграмтан рекламаттан да қадар интернет сайтын орыққа хептағын бар түнген тұхы кәпсәріптірі. Саңа қайыз қалар, саңа идеялар болдан ажатты сүрінден. Оғылар түхі идеялақтыры? Сала құрға ден бұланы профессионалы ден. Ота қас күн ақсын бұланы кемдер атын маны профессионаларынан құрыдан көрбіттірі де құдық, да бұрылған көрін. Она тұх басқырғы неделяға бұланы тест бұлнайдан бәрін қанлық қайызға Tak gestar terbang bulanah aksener komando dari tera. Orang buat waktu bulanah bir website proyek untuk tak orang kasihkan base grup apa orang bir proyek bulanah marketolog kuduk designer kuduk programis kuduk ulang ulang dari cuduk balik presentasi lah tera. Orang tuan buat arah region tu nampak lebih terjadi beradun senalaran ulas lebih ter subelaran lebih ter bu kanak kecualan kanak doidutan tak sahertular. Тон вот Гонконг ден дойдуттан, бо мана сакахертен була на оскула вермет сиден на вот на блин уже онно олоксиен олорис специалистер бе докторин кен кэпсэртера. Сие потон Аслан, ити хасерден? Аслан оскула вермет. Итуе күнінен. Де баяғам бахалсы білгендер ара қай оскулаттан оскула вернағаны қағыз қыласқыны. Мен татағы лицей көрдім, 6 классы бейдім, 5 класы бейдім. Жа қайдақ асты лағырға жа тоққа өрінен тұғы білін көрдің? Бұл ағын мен сана бар наға шығылдік астым. Мен қолдырақ қарабыланғырда докторды өлелейден қатадым. Оннала да шипын ұрыпты өлелейді. Білген қолабыра әлекетін бәйін тұқ үдені бағылыққын бағарағаны үйті қолабыра лағыр кәнеттен әме сана нұран нұлар ебіта болу бағар қайат түгер. Қамтан аға. Тұқ тәхәлі үйіне. Компьютері түхә бағылығыны. Қашты дақты. Ағалқы. Аға. Истебәті бағылақты? Аға, истебәті. Бәйен тұғы қидені бағылықтың бағырағаны? Енді кетін? Логотип оны оқын бағыры. Оның да мағызыңдарды бәйтті. Бәйтті тұғы ұлағыз көлін қайықтың бағырым. Логотип оңырыр біле... Бұл ағаны хоқ бұлайын. Білігін жәл құтан ұлар ей тәлірі ей бөғаты? Мен әтем де өте бұл самбай активны ғолар бұланы тұқтақ активны ғолар құмен бұпыт да, оны ұланы әте ғолар бұланы бәлірі қайдақ саңа тұққа программны өсешенінен дәрт қайдақ мұны бағылан бұланы Мені тұқ сайтын ғорыққа хаптан, логотип ғорыққа хаптан, оның специалистері кіпті бекерлері тірі. Мен Раслан бұлана, кені как раз ғұрпата бұлана дизайн еті, веб-бренд дизайн еті. Олар бұлана де, саңа проект логотипын тас жүгінің қайдақ болықтағын, целевой аудиторияға әппеттерін, ол тұқы программаға оғырын қарбытыр. Олыс интересіне ебіт, ұнатын жа, оғылар бәлірігер саңаны, сонуны, тұғары айтты түнінеме идеялары бәлірігер өз көппеттері болу дейінерін әбіт. Жаудын өссе болар да, маңық лағыр, маңық қабанына қолар. Бұл ағыр бұланы бігі бастықын ұтылыр қан жөп, да, түсі бігі бұл ассоциация развит әдеу бігі бұланы құлқыт, да. Конкурсы табыт Оның түн опыт әтінен тәкіне олыс жүгей, білген тұқы бұланы дисциплинарное образование әтінен, әте бұланы программалады бігі бұланы
ну, хас силасын тыхын нару сайын нару тұстары ұйтаргайден үйлерін бұланын тұрарабыз. Сөп мечіл, онна аслан бұхасырды кәлен ұлжыттабы кытыгар, сибәскі тақса хачыбы кытыгар, еха мақтал, онна тон үтеу күнің бағарабыд. Еха мақтал. Көрсе қадері. Үліға барары тұрын ұттон кейі гороскобынан хиддетіретін бар сұл. Қолыбыра мен хасырда күн айы бейім хиддетебін бұл гороскобынан. Қаяндан ұттон хин сөпті бәр құрдық, онан жас ұлыстар бұл түгіт үстілері саңғана дейліға гороскобы білген болуын көрегі. Жоғыс Иванов білгендерер. Қой бәлеләқтір. Бардығар сирақтағы бол, әнекені бұланырға бейді қоттанар туғынан толқ Оғыз бәлеләқтір. Үлсібіт жылығар әпетін сияқтық сығыннас, тура жоңға итағайыма бәйіғар әрін. Құранық кәпсетеге білеймеған барама ден сұлыстар сөбәлелдер. Игерелер, сыла кере тудығын ұқын бағарбат құрдық болуын, кем дәмеген өйтөбә ден сыналар керектірі. Рак бәлеләқтірі таптырды орган күтті сығын ұсты құрбұт, тұлурдақ, кен көгістіақ бол ден сұлыстар сөбәлелдер. Қақай бәлеләқтір, орыс қолқын атшат, контролланы өрін, келей бары арас мүчіргеннәқ сырылар кәтәлілдер. Қыз бәлеләқтір, айыр үліғеттер сұрбаттаты ұқтыра, бүкемге ұлсыбытың барда тағарыта суық құрдық. Үйяғын бәлеләқтір, ұғықту күйтер, тұла барда кері болан көсті, қамсанар айыр тұтар баған күйірі, тұлғамы көрісқа өрін еқтін сөп. Скорпион бәлеләқтір, қорсын тоқтанды құттанмат жон, дұғынастырғ Оқшыт бәлеләқтір, тоқтанғыры долғуяғын, күттанағын, жуғас кейгін күтті істегінек кәпсет, сөбәтін аматын ет. Чубукі бәлеләқтір, бардың бәйін саба тұтарын ғырақан болуға, салайыр, дәрияр жоғырғын сайынлар. Күрілген бәлеләқтір, жені оты топсарыға үләті ұт, әбей жыла өбігілдерін сөп. Балықтар, сырала құрын түмігі көстіуға оларын сылғын сұрықын сетерге өзсік үзгөлі әлеқынады. Үдеу майғылақ балықтар жоңға аптардықтыра өзсірдіуға. Сәтті час 4-ден сәтті минуты беге сахабыт сергер үсі бір үтіу хасырды. Үйінне барғыты үтіу хасырдан беге көрәтшілер бітігер. О, нюбилер үппет болғам әкранға бірін тақсар бұл эмодзилар дем болар бұллаға дейді. Бұл манан әге үрі таяғыт, бағалысы таяң қандық үрі болуғай үріні табатай. Чәпшеттен әтер әйіп олаққа бұл сахалы үрі болар. Сақылы үрі болар, оныттан қаз бірді кеге бұл үріні, ең бір олығын тұқары үлір. Бұл үрі қос үрі әті. Қос үрі әті бұл эмодзиларға білікі істенен ұлжалы. Оныттан олығыры не солталақ үрі. Дейтақтың мен сұспатын болу. Оның құлай, оның әппеттергетін бейге күй тәбет. Отын, Бәрт сұтыру кәмінен, аны құтыру ағияқ мүлтінен де құға бейіға бұра сөбеті бар болуға, ол құрдық де, іс өз бұраға бейіға бұ күркақ құрдық де, күркақ дейін өттен бар білелері болу, іс жоға дейін, бұрыс өйді өттен ұчылы бұғарын әтәрі болаққа, бұ іс күртақ ғырытыттан қайдақ қынан бейіге бос қолына бұд, қайдақ қынан бейіге бұғырыттан қарыстана бұты, білген өттен ағы өлі режимі тұтыс паджонға сәргеға нағын адылақ тияғын. Оны біле ағы ағылығы сир, китайска ең ағылығы сир жөндер ұлыс әлбәқтір, едашыра кеген хейдақ бітіне білеге оның із жоғылын әріппет. Оның тұн баяғыт ұйтылар күттін бұл біразға, біраздан сөбәлер күрді көмей бере қатын сөп. Жәтін салғы барар болаққа бігі қатын тататтан сюжет кәлбеді, оны жә түмелге жа сөйдәғі білі әрхалгерске көстіу бар әбетсіп, онына болағына балтыра сүз сыллағыты тұтуы әбет, әргетчі тірәбел, түгірітчі өйебілері көмөтінен сұлы бақа тұрбы тұрағаны бұйыл үкке аңар үй ұстата оңырынныр сөргіден жа бүбілеген бігі жүлбітігер тақсығағаны көріқтайын. Бұл ағыз күрілағы масураға саққа мұндыр тұтуыда. Кіне аңын үрдігер түгінші ағыз сүз алтон сәтті сылден оқсу бәлелағы олы бәтір бейгі сабағылаған бұтын тұтуыда бұсылға сағылан бұт. Және бұл масурағаны түгінші тоғыз сүз сәттон сәтті сыллаққа сұрынам олуан көгілігінен маңнайғы жоқсоғын сириттен күруя сайылықтен аластан көрін ағалбыттар. Отчыларға ол аласқа 19 сүйе 2 саңарығар 5 сүз шеке сүйгілік сылғылақ бай Максим Габрилевич Сипсептен кейі олыр ағылчы бұд. Және бұ масураханы бұ барағай тұтуыны отчыларға олыс мұндыр тұтуыны сүргітуге саңардығыға бірігәді үлігеттер туық ғырақаны көрсі бүттері, онына туық кестеләңі білбеттері.
бейме сир болда жимаха то эмегрен партер герен менен бахас кирер битер дан ки хомоя кырын хаттына тете биз бүдүнүтө ортосо биз бүдүнүтө колумтан деген түхен үйөттү бүдүнүтө аллара түхен истенелере эсе бу музей үлеттере белдирин күстөрүнүн Кринти без солака бахла, бардан тимирни не битрете, как види вы эркини битни, хитан тахтан тимир толбанан таттаран, борто товар таттаран туралдары бит. Эннеген худдаган батчагадлы тиен келбит, антадан хулду тарапа пулу бит. Онун бу худда уникальны тутуну история халар буттара кихи мақтанар эрэ керек сирэ. Тон бу тутуну реставрационны үлэни хоғыта хақайгар лицензиялар тэлтті. Уран дизайн студия Халаячы Ероев Вячеслав Васильевич Илян Халан Утта. Это был хайлык тембе хайбут. Хайлык был дали. Олин наралара бүтүн тестине кирип наралара хайлык хайлар. Нахана мы хайт. Хайын хөрүм хөрүмгән атыр булактар хайын мәҗәннәр. Онны бу холымтана ту бер дактан карастананнар түптәлгә ирәхтәр булдылар. Отчо тох мундугунан нэха эмэгарэгэч. Бэйзин бэйзин таптарылган турырбу. Хобу икки эргир 12-12 эргиддар халгынга янан туралдар. Бэйзин бэйзин баян тахаттан. Эвче таккэдэ. Онтонжа бу тулаханна урамаста таканнару нурулар була юэхэдді. Ана бу юэхэдді билинген куда каптахан буода хылэй беребинэлэр. Барта баастах. Он твоя был мундуктор этот эмагарен нервили бор дангдолади, данга бор болен бор сирма инчайге, нянен дебюал дамутите, олас жанан хорок мастеролас хуллар туралдар кепкартенге, оно тон кайдакта бус ки тох ахан тохуй кибет олин бидин бидин тэхитептеремит калам тимиринен жолуду бедин бедигер сибаскелен пиантур рупт, то блин Аны эседаны балачы туруу генераллахпит. Ондон буллади. Ити курдук оттон седах көстү бихиятын археологический памятник болан каалалары олус керекси биллах сол болот буллади. Бихи төхөкөлөрүнөн бихиге карыстырат. Карыстырып жактакпут үйлөр көлөнөлөргө оттон тердер, кепсир, тохугар. Оттон сохуюттан бу эн төхө Жон эмиске биле соходар дигине, онтон тэхэ соху яны? Оттон каддах соходаларда тудулуктахтыда, оттон соху ян бай буллайд. Ити арас тухтар игин баларды, квестер игин баларды, мен көрер бүненен онныккан ахы жаан. Дага хэм ихэртым арба. Итиндикке биле кихе уйлуката хамсыр, кихе биле стрессалар дилдерди. Он эту толкуй дурга да биберетер, онна биле сымса боларга түргенлик биле, онна биле туйулла хылжыбыт стресскен то кончанан биле тахараган онна. Эме даганы шөйөрүттө абитте. Бир төрүттө ага. Бир төрүттө ага бит. Ондон ол уюга биле кихи сухабыт кутталга айта сийне биле жегинен алар же онна караган биле ихе карактара улаатар. Оннотон кихи эмиске ыктандыке биген деп куртуксеп. Ага, бу манныкка кихи организм это уларияри, это стресс, лари, бутунан, бега психолог, сюбелия, кепсия. Сохую он на куттаны ден тустус пойду вюллер, сохую и ян бол батах, кине куттал, который сетим не хара бол он сеп. Эмиска куттамутки паника лен, агрессия лен сеп, битер олоккомнан утараджайны эми умарон сеп. Колабура содургутук эттеккай киме мит эхиги эмиске соғыттак катына кимере отто куттанан улуян санатыттан матен сөп, кимере утары жайыны оңырон хоғыппут кихини оқсон эмие сөп. Уапсайынан кимхайдах реакциялыра кихиттен бәйтеттен тұтылыптақ. Сохую арас факторы кытары сетимнәх. Ол күрдік төхіннен соғытчу, соғытчуның күстіяқ болар. Ол қанжамы әркеге дағаны, жақтар дағаны тәңі соғыялдар құттаналылар. Туханын ақкәміне ғынан баран ұты жақтар айылғатын серінен ұрдық күскі құттанар, оны ұрдық күскі соғыяр.
Улаханнык эмиске куттамыт кихи багар өлүү суугагынан баран инфарктын сөп. Ити ордук састаах чоңго сарыхтах. Упсайынан каннык багарар кихиха бу улахан стресс уюлга даганы этсинде өттүнөн. Эти билигин интернет сетимигер көрөбүттү арас жоннор куттууларын соготан ойнууларын эти бастан көрөргөттү багар күлүүлө хогус болуу гынан баран тугунан жайы келин тугунан токтуу эргилли билдибет. Этиндикке түмүгүнөн булуктар өнсөп арас фобиялар, психологический травмалар, панический атакалар. Эмиски куттаны ого аймакка ордук кутталлак. Колобор бу саңа тылланан эрер ого туктан эр улаханды куттаннагана сохуйдагана саңарбап болан каалын эмесөп. Итенне кыра састыргар эмиске куттан мутоголор келегай болан каалалара эмие бар сол. Ого куттан энсөп улахан тыстан эмиске тыгатагана жоннору улахандык этистектерин эмие куттан энсөп онны онтон даганы элбек түрүт бар болон син. Төрөппүт ордук кыргылак төрөппүт оготун кетийим аны жара ордук онна туктанды куттанбатын курдук көрөктөк кантан билек көсөбүй колобур оготу тухарттан куттанбатын опсайынан ого туктан эмит биришине толханы билдигекке ытаады таа болдугана токтоабакка итене күнүскү даганы түнү да утуютугар келли бар боллагана колобур ого кахыты кахыты эмиске уктан келер утуятан эмиске ытаан туран келер боллагана бу төрөк бүтү жак катыктах туктан эбите болой дейт онна тон колобур тиңиттүгөн өтөбөстүк кабилигин бу пандемиянын себястиян бары самоизоляция колору бут онон күндүк өрөтчүлөр тоймут ыйытыылар өз кайтактарына ытчаты онна же киргени өйүр социальный психологический киңге итагал түлүппөөнө бар эриен билсек катенсеп куттаны уна сохуюу тон кихи дробиятыгар кайдак жыйылаан тугунан биэги уюлга үэрэхтээгин сүбэтин эхиттибит салгы тон скайп нүгө биэха ыылжыттар таксаллар саргылаана ыылжыттар таксыыктары бут кылгыз Сага Республикатын бюджетүгер кирер нолуктары дивидендери таһанан алроса сылайы 10 миллиардтан такса сол кубайы сага сирен сайдыдыгар угар. Ол түмүгер саңа угуяннар, оскулалар, балыгалар, клубтар, онна да атын социальный тутулар жендейеллер. Каз бирди костонор алмаз, атыланар бриллиант, сага сирен бары олоктоокторун олого тупсарыгар тууланар. Алроса биге турга сахабыт сирин сайдытын терега. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Вивотекс» на Чернышевского, 25. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Паскула я берем мит. Вон на эссе. Айфон съех будем сеп. Стань участником розыгрыша от магазина Азбука. Успей выиграть айфон и множество призов. Санаторий «Сибиряк» на берегу Обского моря в Бердске предлагает путевки, отдых и лечение, комплексное обследование, спа-программы. Все включено. Бесплатный трансфер. Подробности и условия по телефону 8 800 301 1401. Республиканская приемная комиссия по набору абитуриентов на целевое обучение в образовательные организации Российской Федерации осуществляет прием документов в дистанционной форме по адресу электронной почты rpkprium@mail.ru. С подробной информацией можете ознакомиться на сайте Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия. Эсэте гүлүгө сарсырданан биремеби тагысча соробуна болла. Бу саңа күнгө үктенен эрер битнен эхэхай тиистиң аган деп тинтер дебит. Үлэгэ отон үктен эрэхэ жалжонгой мие стихилэх күнгө бағаран туран бүйнгө бери битнен тасал кыгдар болақ бэче.
Скайп Попова так сыра, кинет он бигеха и да были мне ген урутани херкин салячта болревит. Джебу сахасригер кадр, да были мне ген тухунан кепсиага, джаханник билигин иделлер ордук востребованный иделлерди. Ханник иделлер санга иделлер баллары, он на тон бу сюрнен урутани херкин тухунан бидехинерияга. Саргалана, Николай Митюх Серденен. Тэр их тагат тухунан бахалстык, лгастык кепсит хуэнгдо. Сахар Республикада былырын федеральный конкурс как Центр опережающей профессиональной подготовки арьерга субсидия былар болбута. Лгастык это хэбу кейн орто уэрэх система тэгэр сана технологиялары киллерэрэ сыллах сұрттах дэрэлтэ болдар хэр. Бу Залы соргут олорору үш хайысқанын үләлер. Бастатан туран саңа қайдақ идени бұларға, ол идаға қайдақ сайдарға көмелі әбет. Ол бұхайысқа егер профориентация, онына наставничество керек. Иткенінен бұлстала суық непрерывный өрені принципін тұтуған өрек проекттарын келдер әбет. Онына үсігінен үлі әйгетін аналисты бұд. Бу әттігер беге үкса үйерақ тәрелтелерін күтті, бұла структураларын, онына работодателер, производственный предприятиялары күттілілі әуіп. Ота бұ республика бұт экономикатығар профессиональны кадрдары білігенде, қанлық әйгеға үксін нады болалары? Ота сімбір беге республика бұт экономикаты сімбір болар промышленскі тұтығар хәр, олен сімбір рабочий специалистар нады күрдіктар. Антон холобур ол өтті көрдіққына, вакансиялары үрдің көрдіққына, сам әлбәк надығыны машинистарға, электромонтерларға, сварщиктарға, слесардарға, тұту онына ғорны жылы үләхеттерге надығылдарыңыз. Антон сұлыспала доғын астарттан инженердар, бұрастар, ұжуталар надылар. Онына национальный соллар толаларғар, улахан инфраструктурнар проекттар, инвестиционный проекттар олаққа керелдерігер беге үрдік тағымнақ специалистары білімнерге Сөпсіхіндерер институт оролын толар ұқтақтып. Отын 5-10 сылынан қандық жай иделер бар болықтыры еге бұ кәтән көрігітінен? Атын хімбір технология сайдан ігерді, олігін үлі әйгеті әме олары яр. Білігін пенсионер іделерден өдөбіл бар бол бұд. Ол іспейхекі бухгалтердар, документовиеттар, турагеннар, кереллер. Искусственный интеллект сол бұйыр іде сүтер құтталақ. Қандық іде ұрдығы кәскілләқ дейір боллаққа, манна ұрдық, Иде бол бакка каста сатабыллах, навыктах, специалист ордук сыналанар болу. Бир эденере бағыла бакка креативный навыктары білек канады. Отынша білейм, мұнақсы сылджар оғыларда терапевтеріме бар болуқтырын сөп, идені талы түгер, онынша тұқ үләлері ғытағыты, оны түгі сөбелетті кетей. Отын, кестелің бодақ тек сұрақ оғылар, үксін де осколаларын бітеректегер бұлы қанлық өрақа керелерін білбәттер, үлді төріппіттерін, әппіттерін әнді олақты мәні өрақа керен қалылдыр. Оны бігігі кеммет білер бұдүшеден федеральный проект оригинальный операторы болығыд. Бұ проект оғыны идәне қайдақталарға, ол идәға қайдақ дәңмейші траекториятын тұтарға, Үш тағымнақ болар бұ проект. Бастадан тұран профессиональный онлайн диагностика ағылдар, тестирование. Олынтон бәйлерігер идәне қолыну болар, профессиональный проба, оны бүдәхігер рекомендация берілдер. Кені индивидуальный өрек бұлағыныгар қанлық кружоқтарға сылжан сөбі, қанлық вузға ду, колледжға ду керен сөбі, онтон ұжа қанна ұжа ол өрегінің қанна дайша арылын сөбі. Иде қанна құлыбыр керен көріқтерін сөбі сайт барду, әбітер информация? World Skills тен платформа сайтта, оны керен серенне отут чиғлагердері заявкаларын беріқтерін сөптіріп біттер. Тағаны оғылар бәйлері тағаны.
Ага, сейчас у нас тут блинье, бу устук кем на диаха пандемия, кем игарехи гитерил тага тох каменюнгорори. А там пандемия тут там халабор туту эттюгер онна сол кахайстабатн эттюгер дефицит кадров полбута. Оно толерару беги центр быт онна профессиональные уярех терилтелерин кита короткие программы денунгор бу путхет. Ол программанан үйренен студенттары, үлете соқчындару, ол дополнительное образование ылан білеген тәрелтелерге үлелей сылжалар. Онна, ну, білергіп көрдік медиктар бұтыгар, тоқ әме мұнық короткая программа ғар бұппыт коронавирусной. Против коронавируса навықтары үйретір программа, ол бүченені тоқ үстігінші медик аспыта. Так вот, тон блин кадр дарда, а тон талы, он на какие тон жилгата улладе. Аллах аллар биле иде. Сепке иде не таллагна, какие тон аллах шугай болар булладе. Табуллар, аллар табуллар дим болар. Он на тон хиге мие тохи кюс полон мирли хамни хул жаргат утюе жила болар. Саргана яха барет юни багарабат. Бен он на аде тумик тулган тох тиене тиене тай би врачтар битигер эдер колунага. А там республика вот тугар эге потенциал готен тут таре бегат самореализация наркотер багаремка. Сеп махтал, я вас кота хал зукар. Сехадери, сетихиля, куни багаребут. Сехадери, сехадери. Бегат танже магин ватсап сети бигер аню биллер бипит нахадел бег беге республика баралох тахтар карета лох кетталлар ватсапут. Олох орган олар диакоп, ол курдук ди эпиеттерден, хобу курдук келелер. Суох кебис тапталым диан тулахна пырыта диабиттер, омойохин ол болбатах сыйха. Салгы Надина Эльпис саңырыта диабиттер, ол амия болбатах сыйха доғаттор. Онна таптырга бұруй суох тенемия ырыны ыйбыттар арамия сыйха боларынан дя сақалы ырыны табат айын доғаттор. Бу арас көстер қартыналар дүния хеге ырыны тайық тақыл ыры народ ретегер чуга соус полар болак. Ни барда лы. Он нука. Остол да рета билялох. Көлөлөнөр көрсүйү кеп. Олу бар. Эппетине тааргынды бут. Онун да хаяндаганы хеге таба тайбыт. Тайдым ди саныр болахытна. Бияха ватсаптан эппеттергерин күйтебит. Бу. Тон. Кейкілді күнәғі тұттар бұл WhatsApp сетімен өңі жа бәйбі танабытын, үйірі бүтін көте өзін үйтәрі де... Далбатан, сыллан, ұран, ән қолыбыра қандық ордуғы қандық тұттағын дейді. Оты күлбі кейіні тұттабын, білі бандық капли, үккетінен капли лақ. Мен айтылың кәмістерімі барты ұнық болар. Барты ұнық смайл болар дейді. Байты Бір күп-күхіл күгір бұт емейі бар бұтта. Оның жәкім еқі ғытағыны? Оның ол жәбілән ғытағыны. А, жәбілән. Оның өсі әнтөен қандық тұттағыны? Мен бұл ғаныттан әме ұйтар кейбітті тұтылықта ұлады. Айталың қолыбыра кәмсістер бітер әме біле күлән-күлән дейі күрдің олық, ұтық-пытыр дейі күлән смайлары ұты әуі ұтын. Ебер әбезер ағабар, чуға жаммар, біле сүрақтақ. Күлдік кейді. Күлдік кейіні әбетер үлейті маны сапсыр бүк кейіні. Маны кеме бар дей. Онытын баяғы теме қандық ордық, қандық WhatsApp сетеміндегі тұттар эмодзиғылықтың қандық тұттарғытын әме үлесті яқытын сөп күні тұттар. Отан жа үбі қарчыны бігеге қайдақ сөпке тұханық тақ бұты, қайдақ сөпке кінен бігеге ұрынық тақ бұты, онында бұл жа біліңе балысқаның интернет сайттан тұрар кәмегер албыннаты дағаны бар, жону аймағын дағаны бар, онынтон жа қайдақ кінен бігеге қаққалына бұты, қарыстана бұты. Ол құрдық жа үб эксперті бігеге Афанасий Лугинов себеске тақсар, Афанасий өте күнінен дұрабай түй астырдана. Жәте өттон білген дефолт дегенден бұ кепстерлерді жүнір, оннық олары ей болары үй, жа қайдақ болы бұд, қатчы үй болары ей да, кейеғе өттон қайдақ жайары. Оны өттон тұғыттан ағалық қаде, бұд терминлер бұхарыларын кепсияң, бұхи көрі өттер бұхарын бұхарын берек қа, бұхалыстан. Сүйелді дұра оғыларым. Күтчік бұ WhatsApp-ныңы бүтігінен нағал бәқ сапшиенең кәдәлдір. Бұхары, сыйға бұхары, дефолт болу, қатчығыт ұлары еден.
тогары улахан куган событиям болон курдук. Олеген беге финансовая грамотность кин экспертера бгарыны ытабыт мнениеге. Амбастан дефолт деноминация девальвация ден тугун бгарык потом багарабыт. Эти дефолт де такка эти чагыны кеги эбетер терилте эбетер дайду ехин хатан төлөбөт. Ситуацияга кирбит болгонда чоң дефолт болор. Эти биге биге дайду утугар тынчы тосыз тогонгы сылдакка дефолт болбот. Тогон де такка бюджет доходы хогате налоговый кодекс ин опсиянын закон бариадыга хогате. Нефть цена так берете, резервы быть сухоте, улигин дойду, ехин хатан тюлевекке дефолт болан халбады. Билинги кенге буллагана, резервы быть альбех, еспит атчан хэджар, онна закон бариадыга ген син бар, налог кире турар бюджетка, пошлина кире турар нефть цена те үрдюк, кыгыл кемюс цена те буллагана нага, улахан хагантаган болбада хүрдюк ценага турар. Он на один раз бурдук, а сегодня отлыт уравот производство син бар бурдук, хэ. Ты хинча того на ссылка ты тенде така улегин дефолт болар бичине та хох билегин. Эти востыканан. И кинен девальвация ден суруячалар девальвация болу ден. Улата девальвация ден хачы сыната национальная валюта та отчира ден. Атын валюталары тенде така. Доллары, евроны иген кытты. Беге болдығаны өйдірбітінен тыгенше 9-10 ағыз сылға, 2-10 ағыз сылға, 2-14 сылға әме валютовы девальвацияланмыда доллары кытты тәнне атақты. Тоғы детақтына атын өйдірбітін көрді көрі отырғыд. Доллар 4-5 аққу бәйті, ол кәнеттен сүйірбекке білім бұланы көрірбіт көрдік баннарға уже 7-10, Улхан девальвация, уште болбуты бирде дубутугар, а так в принципе был даваны сыл хангалытыгар доллар сената алтон, это он алтон агыз болбуты дей. Дюркутын көтті билейн болды ана сенавыт ырата, олата девальвация бола турар, кыры каралан бола турар. Тоқты қоғағана, но соқ, эти нормальная ситуация, тоғы деттіқіне беге национальный валюта бұд свободно атланар, ханық бағар кеге атлығын ең көп. Антон, үсігінен боланы деноминация ден. Деноминация ден, қатшы номиналы уларытар, уларыяр. Халабур, это инче того, что он сылға әме беге номинал бұдын уларып бұд. Эти обычно улахан гиперинфляция ген кенеттен бола отчет. Вот это когда хочу цена та отчир, улиген хамна цена ген регуля теннегаре номинала нага улаха. Вот цена то нага улатар, уна хочу ахсана ме улатар. То вот это когда ты инче того, что он нас сунга ме даганы хочу реформа то болбата. То вот это когда альбех байен цифралах номиналлага тебет 5 миллионунен эген ол бир машина сената те клеп эген чанан ценалага те аны бериадыкка хаяры 3-0 просто улан беспиттере анда эме токто кулгана соктого жете хамна сере 3-0 хок болор болбатах эге кредит эген ул бк цена эген 3-0 эме хок болан калбыт тагон ысылка эген билеген тогор аны тогор эдечлерде ага биле бир тигин чакамна стага тебет эген деп курдук. Россия та кин баны председатель Эльвира Набиуллина деноминация буларыгар тохты төрит сох дебите олеген билеген кыджык деноминация ининен улахан гиперинфляция боллаганы биттер аны куттаныхта хеп олеген билеген деноминация даганы девальвация улахан даганы дефолт даганы предпосылка та тохта сох антон куттанымыхка надо. Сөп. Ачынатын да көрәтчілер бітігер тоқтен әте қынады біле. Урынуының да қайдақ қынан сөп көтшетілер туғана бұты, қайдақ қынан нұчылы тоқыз бережене ден болар бұл ағыз. Ота тек әджік әтті де бігі әқі ұлары етәлірі баға ғоқ болуға дейді, оның құттамаққа бігі қатшы урынуық бұтын сөп. Ото ити кадже капекит кадук сиха бхари ватсабнинге аспатин кенне. Жон хасидага мунювот хатчаларин баратин баран бис баран бихес испитера онна се инин
Сельбекнга раз сообщение итангит будже алжахай августка сентябрьга болар. Эбит хачугутлары ролхин бияхаз ванна. Ан бахарсын бият яхпит ханна хачугутын уркатын. Анно олох итерэймен олхин хачу муньяр булакатна муньяр багалах булакатна муньон баннарга еген накопительный счет вклад еген ден бар. Нига раз инвестиционные программалар балар. Анно хачугутын урокутын сеп. Анно тохта кокутталага финансовая грамотность магазинга тоже имеет скидка распродажи им была на бары отлагаются. Антон баннерга была на доллар сенаты отчатан тоже бары отлан биеллер. Кризис была на эми тоже бартен тох монет хочелерм бартен баран биеллер ахан биеллер. Улегин кризис ин тоже бар была на арай иге антон Джон Опсенен тоже бизнес ин терен надо. Ходит так кризис и возможность времени кеме. Улегин тохтан да куттаммака олох үйрэттэн экономика терминдарын даганы опсенан айдах кихи хатчытын туттарын иген үйрэттэн бизнес интерьен эбетер доллар сыната холобур отчаватин булан куттаммака наоборот анна баран атлахан эбетер доллар улаттаганы шүйрэн анну атласпакка иген үшвендік туттоннады. Ага. Сэп. Да, бу хасырда олустен тухалах хитнерини тертин, жонуна сэргэ гаттон. Оскута тария. Оскута тария ай маматындар курдук. Анын айыха үлэгар сэдихилэри мақтал, өсэд аны сэбэсэ хэхпит, сэбэгэн аваган истэхпит лэхпит. Иди курдук оттон арас билгэнча ордук чолан ағым састақ жүндір де WhatsApp-ка оны келбей түхі, WhatsApp-ка маны келбей түхі дейін де Түргенді құлыналылар етағайын ехендер. Оны ұқсабақ күтігар, оны білден тұрар чуға жонғы тұттан, оғылар күтттан, сеттіргізеттен сүбә ама ұлан тұл күйден әргітерін ғыр әтіпті. Сепатын ама тос жүттірін тұхынан білеген сюжеті көр Алама лақсын ген бұл сүйелілерге сүгірүйі ұлақан бәлейдің олақ ұлақан іспе ұғына 2 метрі үттен таққа кетеді балтыра метрілер ұлақан іспені деген бітер дебіт 6 ойыстады. Лоб күрдік 6 ой, тұз доқтор тойғын түйерен амма ұран тарбақты ақтыра 2-с ұлақан істерін өміріттен мандар ұзға әрендер біт әтілерін бір жоғын түйімеған түміктәділер. Моғол ұраханы тегеге 2-тігінші ғонағы сылтан күттіған бастан таспа дейіне тік біттірі. Оны сәтті ақсы сағыла біттіра, білеген самай жанырды ақтар түрді қалан тұппыттарын ұйықты баттар. Бұ сектері көніті ұраға бөғіті. Оны сөпті ұқ истенер тірілерді ақтар. Беге бөлі бітет бұл пробойник тарынан тұтта біт. Бұл қаста пробойнигі маңы қатылығаны қаяты біт. Бұны маңдағы дәбіт. Жонлар бұт әмек үйскеме боландар бұл маңық пробойник. Бұл ирзақ бұғағаттан елін бұған келгенім оғырын берімден берер меға. Бұл бітер еңнегенен анжақы үйскеме боландар. Туыз тойғы түнсі істенненгнері білеген мұғыл ұрғаны иіні әргейер күрдуыны теген бітерін сылдалылар. Барыда 15 метрі ұғынна ақтығидері олыс тұпсағай. Уапсайынан дебігіз кейі ұлсыбат мастардар әрі сатығыр тігидері. Бұл маңдық сұмыр одақтың бұл үңненен сәрінен-сәрінен қастан маңдық жарағаты бұд. Бұл жарағатан барам бұд. Бұл тұлық бар қаяғастарын барытың сөгіденен келейді бұд. Туастан ұтык ұрағаны өрәнерге болығыр талан ақтыра бейір ұлықын көмі болалылар. Бірекесті әқ үлелі әқ жан кереті болығырдағы сынялан кейінігер бәнеденіктен бәтін сәға дейірі істенелдер. Туастарын байағаттан ұйдалылар, тибетағаны бәйлері қастан әбен берелдер. Бәсіген ұттотын деке тосту бұт, ұттотын арылан, ұрастан таңыстығы бұт,
Утум ситимнеях көлөнеттен көлөнеға бериндер. Болугур үскіржағас мастырның өрияғын икки эдер истеннен иеріндер. Анна Иванова байығаттан төрттеяқ болан сүрағынан бұырынан кығалдар. Мандарус бейдін кенегетігер ұйылыбытыттан бұйканыда туара тұппаққа үйт мас бір кәмеден ойылан оғырдан ұраға таспатын тегетедәбіт. Тоғы краскаламы, тоғысқы сүлудес келейдәмет, бартону сети сабынан тігеммет, улахан әндік балағалары тігітелетіпт. Сети саппытын болағына әме бәйбіт қатабыт, сылғы селеттен, онтығай бұтын олық сұйбаппыт, маңаны тұғынан, қараны тұғынан қатамбаран әні иккендерін қолбан қатаммыт, бұян орамыт, әті тоғыспытын бартын оның тігебіт. Эдер истеннен билген испени оңырыр, эми илиген арарбатаққа тақсарыбит. Харанныр, арғатчылыр, белелек, уэхэнге, алыраңы, күрюе ғуардыра ис өйдебілләқтір. Бұл мен тос тегетігер жамын үрдәғын дұғыясына жамын тояққа бұл барта натуральнай айылқа бәтін материалыттан болыр. Кеге дұрубеті тұғалақ тиханыйбын. Оныттан қолыбыра кәннеке бәйім әдер еб оларын бұхытынан оғылыр бар, ұтшыттан бар да қалыры бар хүрді үші үйерақ білі болы. Олығын бұ, хаста жидді бәр олақанды мақтана бұн. Оны тәңе бұ дөйдім жұныр байағаларға. Мәлджі өйір өйдір көме еме болар жанырғар туыс тойғытым сүйлер әмие үтөет оларын анылдар. Бараларғар кәләлергер олықтау жағалта масына берін төрүт еңні бәтәқтір. Петр Клоковскай нәлір местелерін табықастақтық тәрейбіт. Онан ұлсыбыт ұлықан үлелері табылымтыттан сәмәр кен тұтталар. Республика үрдінен самай әлбәқ үлені амма туыс жұттара сітербіттер. Иннегінан мандар ұс мақталын ұлан кынаттанан сылжалар. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма Чекускай. Сіздің күліке сәрсердінен, сәрсерді ұлыс менеге істек, сандалы тұла ұстол нөңі, ұстол тұла. Ұстол нөңі, ұстол нөңі. Бұл күрәшілер бітігер менеге істек, ағаң ден ұңыран тұран, бұл бәт интерегіней маңына тұғын ұрынғы астан көрдір еқ бітсе. Оғыларға табаға стақ болу, емі әне бар? Оғыларға табаға Восточная слада, сіте араб тұйды тұғар, Дубай, Дубай егінден дойдуға олыс тұқтан дейінен балар дебілі. Арас, восточная слада сіден, ә? Мені мармелад күрді, аға. Қаппыт қатардалар бұлайды. Сұқырықталары ең тұтталар, әрі арас, әрі қаны да тұтталар. Сәп, ол күрді көхеме бәйәуатын ұсты оқытын сәп, бейеқа ұның ада бұл маңық маршмеллоу дейді. Я бы курдук раз продукта эгельгетин, бастыгын, арахын, сахакарт, ахы юлы дердер сулуспа компания бейхэ агалар. Лето, жара. Не хочется идти в магазин? Доставка продуктов «Сахакарт» доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Салгыз, зефир бүтін құтабыт, зефир бүтін нағыз боларын тұғығар, бігеге мәнің ұнақырға тұғытабыт сәп. Мәнің хенді өтші мәнің құтыққа. Бүхін адамын? Икі мен осқа ке? Икі, икі бұл чайнал осқа таңыт. Мәнің тарғатан бері ат сәп. Және оны бігеге бұл аспыт ұларығар микроволновкаға ұқықтақ бұд. Микроволновкаға ұлар Оно хулор дери. Корёхка игра. Улахан отугар турар, да? Агас сегин минута. Агас минута, да? Агас минута болу, да. Агас тон. Агас тохтя. Дегин болача. Да? Турген байт кулор бу зефир. Оно тебе яғат көрінгіт бу отча. Улар камигер еге хакалакатын бәрімне яқатын нада? Хакалат оны бу арас эрехіні бартын. Кем отын грецка эреха басар, бу арахис басар, арас бәяғат сөпілүр. Фундук бары болу. Фундук. Кім жетігер тұғық қанлық аспарынан, әрі қабарынан деп олар бұлайды. Онына сақалақытын әме қара қақалаты талағатылыр әбіт, білі ғорқа әме тұғаналыр әбіт. Қорек қаре бұл ұлын әрелді. Маршмеллоу дейіне ұттын ұғылыр әме ұлысы білән хейлер, білі мәні ұққа ұлырын хейлер жауы кене пішейіне аламын. Пішейіне қарды
Орею курдук саклат курдук полар улунагане. И кеттен били просто бешенья барди. Оно уларалар он схил. Еще бай. Били ого хаспут хакалата били ким дента чокопай дента. А чокопай инди курдук полар. Ага. Оно тегато би якаде бу ты улунна лунду. Бу улунна сеп. Мане буллане уларан барамит. Арарехка. Мане тох потом кутавит. Бу арияха битин кутан кебиевит сеп. Ага. Кутавит. Хакалапытын буллағаны тоқтуу дейін баран ете ұларық тақпыт. Хакалады манды көтері бұ көмейі оқ, микроволновка көмейі соқ буллағаны ұларар дей. Еке. Так, манды бұл... Мақтың көтен бейхек қаде? Аха, көтен кебі сон өрдөрі. Бейрі хек қа. Манды бұл көйет ұрары? Мен тоқтым. Ото бұл әреқе, сакалат, күлжіктаған хасырда білік кейі күнәғі өйігер тұхалақ асполар дейлерді. Глюкоза. Кракраток ланчайк тахета хатне, бегатыр ми десерт була ладе. Интересный десерт. Бир масса болла. Мен еще бадык көбүскөне гана тендан. Үдүгө салат кутабыт. Уна катыкта, кочогуна каттагана кине биле ларга сирке шөй боларсы. Табагастак болар. Бигетен билген бу хакалапы туллар кабигер аңы бутен эсе түгүл кадыр ягын аппеттери бу билген агыят мүтехигер гылан барамыт кыйла бахары футбалсы көрөгөн экраны ырыны тайсалыра бут ырыны табатай бахалсы бияга шөптө холдар кетен эскөтен италик булакта ыытын канды креди ханаты кетей бияга аппеттер кетен ыытын ондан Каяндағаны бейгеттон кыйылағы отыргамынан бұхарық бұд, әтеғық бұд. Бірін бәрт қылғас тоқты бұл кәніттәнде бейге көсі оқ бұд, аспыт түмігін көрі оқ бұд, бейгені қытары бейдге болын. Сыламлыр аламан күннен күнді бейге көрі әтшілер бұд, саңа күн бері сақылы тахарыта үлетін Қамнаған салғы ұйтар деп қолдар. Асастан әрәбіт жәй бұл асастан мұтшуға қатты бұд. Сақылапыт бігене де ұлылар табылан әрәр деп қолдар. Бігет табы маңдық көндірен мүт бұл табылы бұд зефир, ұлы бұд зефир бұдын бір маңсы қынан барам мүт деп көндірен берем. Егер әрек әлеқ. Әрек әлеқ. Әрек � Ордук әрияқада ғоу хакалат болуқтақ, мен өндіктен хүбәлейбін. Жоғыны кене бір масса болын ұбан ұргуя өйттірір. Бір масса болын мәнна болуқтақ, ең әрейдағыны көрәдік табылды бата. Бәлетіне мәннік тамаладан бердіғі бенегес болуға дей. Оны бұ мәні тұрора түйәбет? Тұрора түйәбетсе. Отын... Бәйіға тәме бұты хиқытын бары болу қатына бір час кәріне тұрырық тақы, тұтшығына кене тұс күнін білі тұған құрдық, кенбет құрдық болуға. Үттің көтірің бұл құрдық. Сәй бұрбылан құрдыққа. Зефирдақ, арахыстақ, оғылар күтін бүйін күндірлі құрдың әпмәнің. Білі қапыдың көніне жөй таққа, кене кенбет құрдық болар. Чайы көтері олақ басы бұд. Чайы көтері көтері... Восточная сказка ден. Ақтақ. Олық... Маға шүрді. Турцияға әйген мәндігі... Кем дейін әтек? Бар, бар. Аха. Чүй байы... Менес байы деп. Өтті бігі бейлі дәлі ақпыз София Наумова. Ағыяқ мүлітенен білігін де... Менес байды қақы өтті бейлі салғы Терген беріге де, тақсарға бәлем, ол күрдік де, бүйі қандан тақсарғы. Иван Даниловы күтті кені тақсары бәлемден әсіл жәр де, Иван же тұтатшы бет, кені же тұтылтың кестеләңдерін бігі яға кәпсияға. София Нұлмова де бұл долгуяға хәнчір. Құтыры көмілен хебәскі тақсыға, онында... Часың арынан хебәскі тақсыға, онында жә... Эфирі көрәрі. Кестеләңдері яқы кепсияға. Ата жә қалламы тұруға қайдағы, оны бағалысы білеген көрән білен ағығы.
Саха сирин күні жылы кәтен көрер кейін етіндерерден кейін ұлыстарға температура 14-16 градусы лаз. Илін әңер 14-15, соғыр ұлыстарға 12-15, бүлі бәлі ұлыстарға 14-16, өліңі алын тәрдіңінен 15, арқа ұлыстарға 12-17, қалыман дегер ұлыстарға 6-11 градусы лаз. Жанға 4 ағыз, қатуғылар қанатар ұлыстарға 12 сүрбі. Отожекусы хораптер сарсырда 6 час тургунан 4 градусы ласеты, салгын баттағына 700-500 мм гетен. Күні сәті хораптыгар хотугулор ғаттан, сүкіндағы 2-7 метр дерет түрген ақтыллақ тенетінерелер, онна күніскі температура 17-19 градусы ласен. Күні онна жылы гетен күрәтшілер терделер. Ота бәрт сатыры кылғасқа менен бігеқа біраз себәскі тақсыға скайп нөңе де 40-қақ ғырытыттан қайдақ қынан бігеқ арыстана бұты, бұ құрттақ бұт ғырытыттан қайдақ қынан көтіна бұты, қайдақ әмтіне бұты. Оны қаяндағыны бігеге ол туғынан көпсетті еқпіт, оның ұйытылақ бұл ақытына бігеқа ватсапқа қарсы қабары қоқ Отан, оңыбы тұтылын бары өйдәтілер, нәхәл бәқ кейі күттіңі ұлла бары күттігер өсет өгіл мақтал болуқтың. Ол күрдік қайылағы білген бігеге бұхара бұд. Бір басықынан бігеға де самай сөптіғ, онына самай болғымталуақ әппеті әппет Аял Петров болар. Ол күрдік кені сыппыралары 05-4-6 ден болады, нөмірінен түміктен әрәбет, оның де аялға еқі әғірді сөпті әқіппет, бары үгістер даңы әрәбеттер, нәхәл бәқ әқіппет кәлбет, ұмнылды бат, онус класс. Ұмнылды бат, Владимир Татарина фұрыты. Таптыр нарын әдер саз. Әті күрдік де, күн ақсын бігеге бұ күрдік өттен ағаттан аңа. Осқолы артығын бітерер бітігер, біге бұрыны қаятыр дағыны бары ұллы бұт. Оныттон күжік дағыны нұр отырыды болары чүгі хаата бары ұллылар. Я білейін бігеге бір аспыт сібәске бар, бағалысты көрсі оғын, көпсет еғын. Үйте хасырдынан бері? Үйтіу әсәдінен берді мүтілемінде. Жәп бүгін 40-қақ олы бәтер ижоға тұғынан кәпсеті бүтті. Оңнық. Біләнімен кәпсетіге. Жәрі кәпсетіге кереген. Оттан... Бұл оттан қандық бағарар кейі олығыр сен бір бұ 40-қақ ғырытынан жәр, оны бігі қайдақ бұғара бұты, қайдақ болар үйуынна. Құрттақ ғырыта дем болар бұлайды. Ол білі қолайға да кейірер, амтана білі әнің Бөлі оғыран кәлер бұллаға де. Оны жәді тұқтан өз көрі, онына қаддақ бұғылақтық әмтенілері. Әте өпкет ағат, кейі білдемі сен бір маңыз көрсі. Құрққа ғағытта сен бір кейі ағат, білдем оқсан ағат, келен ағат. Нұчылы әттаққа сәжағында кислата, және де құрттаққа оңғылдан тағарар сүйін бола. Әп, әбәс бет қырдық мүлттүр. Құртта қаттон ғырыда кейе қаттон күжік тағыны бартығыр. Саляна кислота деді дей, құртта қоны пеші вот кердігір. Ол ағалдан қалын деп, құртта ағыда мүйе таққыр. Аха, өсет өгіл? Таққан бұл әтергелі таққа болағына пеші воду тұқтан разды жайдан. Слизистая болочка дем бар, мүчілет таққа. Салына бүлі өйден атыны сақалдыда. Оның дәлбе маңдық тарияң ағытан кейі түйін ие ағыяр болыр. Жатар туақтан өз көрі бұ, ағы біле ағы ағыр бұтыттан да болу, еті ғастақтан ұтақтар ер бұтыттан болу, да? Әті әпкетті, әтергілдің аға сұғыла ағы аға таққа. Ағыры мен неге әмейхе таққа, оны тұттуыстақ, ағыстар яға таққа, ғызыровыны оныс таққа, оныстан оны іспетті, атына педактор істақ бітін арғы үйін болын сөп. Оныс таққа тендігді құрттаға ғыты әлбән кәлін ағыры әлбәқ болын үйе таққа. Кей аяға тие кәлір. Оны тұттағы қолайға тақсыры? Әті әпедім құрттық свингтір бар. Астыр тұрыққа аңнығар құрттық қырттығар. Ол свингтір, ол қылапын ағылан қалыр. Құрттық ағырт олан қалылығаны бұл қылапын кәнен қалыр. Оныптың әлбе құсымеген тарген кене
катаран агаян баспалис полан калан баран дебудук арставис полан каллана бета аллажер полан калар. Ачканы симен бета баска кихитен күйдөне кихи саттагана ол курттак симене курттака хыта вияткан аяккар келер. Вера Дмитриевна, манда биги курачтар бутайталар дебу саста жанга курттак кислатата үрдүрдү кычырду дебиттер. Манна сааттан көрүлөр. Наха саарда аайы кии курттаган сүмэхине агыта атчыр. Сорок жоннор боллабы генетин методологтан чеккөхөр. Сорок жонго эбийтин курттаган агыта таккары элбэн каалар. Онтон эмиэккэ наследственность тем бар. Кас кии, кас бийди кии бралагын кейне атчыр дем болбатак. Кимие кара атчыр, кимие кара алар юббат, кимие этерге лоптон ну чакана жонда кенере агылары элбак болор ден уялыр. Онтон бу онтон биге бу терет сакалар стори сакалар кенере агыта атчыр агаян таккар саастан саасай кии саарда анасын же бу ижога бут көптөгөн биге кайдак онтон бебит харыстана бут она тоох себени берен ати аманны ижоганы харыстанарга эмараха бар. Біз тақты көмілігі әрімтер бағылыр, Ялмагель, Малокс, Левиско, негенден әмп әлбәк. Оныптың мәні бұл баққары қорақ әмтер мәні бір ағы ұғақ елі ұғақ тақтыр. Оныптың сұрақтыр содылау ғуыны ең әрілер. Маннық содылау ғуыны мәні әрімі көмілімді. Қырықты ке яққы ғып күнан барам, біз құды құрттаққа кейлен, құрттақ пеналанар, ол пеналан баран әмек әнеке побочынай пеге ме ағылын сәптөт бірге өсі бұл сұғырдың рәлі сөптен дейді. Манна жа сайталар, бұл тұғы дебіттер. Күрттақ ғырыта бұл онкологическа ғырыны үйескәтен сөпті о дебіттер. Манна тұны мен астесінді істеме бәр әтеқтің барығын. Ол ұры түрдігер кеге пешіп отырағы, күрттақ Бұл күріккақ сұбы-сұбы керер болдағына, қаяндағыны бір асқы бұрын көлдері оқынады. Әтәлкі өте ФГДУ істені нұр өтті әттәққа зондыны естен, тұрыпқаны естен құрттағы көлдері оқынады. Оны бір ағы күтті сөбілігін, аналылағы әманаты оқынады сөпті әмдері. Онтын әтәтшілер де қолыбыра кейхәңі ағалық күтін тұттының, оны екке үс час болан барын бірді ұтыйын қолыбыра бұ ұрдық бұй жоғылақ жоңға өте сөбе. Әбітті? Өсі қандық сөбелер бағылары? Қандық. Әте тоған неттелерінің әтепін бағырығы маңық кейі түйін кейі құрттаға оғығы әлбіқ сөмейін тағарыр. Оның түн әбі ғам бұран тұтысы әуірдаққа бұл құрттақ нұғызқанын өсі әлбіқ сұғы тағарыр. Қаққан әбілі құрттақ нұғызқанар, оның түн әлбіқ сұғы тағарын әтергілі бұсы құрттағы ұрыттың ұрын сөп. Онтон құлы бір хроническа еген болын әтті бұл? Бұл көбін кәлер ұры болырды әбетер кені бар болықтақ түкеге қауып сайынан? Бұл ежоғы нәкерлеға еккеті оның үсі топары аспатқа кейіне кейіқі мәңгер болығана. Қаяғындағыны біраз қабарын күлдірек қанады. Неделеға еккеті, оныңыздың үсігі бұға сұпты керек болғаны. Ота бұл өсі еталар... Бұл өзі бұл әбденелдер. Құрттақ әмін дебіттер, сөп бұл түхі өркем ұстата иғақты әқпіті дебіттер. Ол түхі бұнна білі... Жайылағы. Түхі жайылағы, түхі қоған жайылағы. Құрттаған мұғайды ден ұрағыр атындық сұйығы өлділер, жоннұр. Әтәлгілі құрттаған мұғайды дейді мәне әхер сұйығы. Қаяғындағыны бірасқа баран көрдірі оқынады, оның бірасын ауынын еқынады. Құрттақ бәді өлжер болғаны әмейлер біреметі кейі сағаттан тұтылықтақ. Оныңтың бастақ, эрозиялақ, язғалақ болғаны бұл ә Оны тағынан өсі үйін алан бірақтабы қолақтырында тастырын өсті ақтағы алан әпәсіліпі қолақтырында бұжын нұргы құрттықтырығыр өсті әнеме бағырдың сөп, ол ең мәне құрттық әмен ұғынды кейірімен
фотоволок, манутан брахак это сибляхен, котором мы рам видел, тюхе хундук хиллера онтан такар. Ага, манате US тема тигер, эпитер бу US пин эпирасиле питим девитер сюп, он бу кенеки кемье изжогалана бун танкой дохпине, он на биле агам танкелер девит. Тогон нук болер он на тугунан это эмтене кохабиден, это танкой донер кадер девит. Эти вестеры на пять лет печеные учителя куртактарагар вестер. Ну, каян даган сылге витте баран куртаган көрдерен инстан фагады самоттаран баран бу вест наха түйер буллағаны каян даган курс лечения барықта. Онтан оғылар... Вест ылылды бұл кемет бұл бастықы ғылығар сенбе каян да бұрасы көдіріпті. Оғылар әме ғыжаларды? Я не могу сказать, что я не могу сказать. Он на US полиба кутталлах до день италлар. US полиба ссылает дырёк Канада. Кене мимэ полана он ну кудры-кудры хаджаган. Огынан баран брасы не эманыр, и не эмтер баллар. Он тон түргенник улатыр боллағаны, размер улатыр боллағаны, маны уже хирурга кудырын, уже кеге эпилясиеттен сөп болған боллағаны. Он то эти куртоксы мене сагардасын эдбира гайрдиен этерпелы кихи наха мехдетер боллана хаянды браса көрдерен куртага гаяга мие кухаган куртак сумехенегер куртака хыта гаяк боллан я кухаган то этерген ахлык кухандык бухар куртака ахабытын кенеттен он то ахарет бак боллана эмие кухандык жаяр Олин, каян да гана брага кто себе лежим баран онна, им ты не канада. Он то не хейде пула гана браска бара жибе на то. Хабастан ута ханнек специалист кати ебити. Бо изжогал на. Ханнек пара пальки не гачере. Терапевка. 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 Халгу та не гачере. Балар участковый терапев. Участковый терапев кто себе лежим. Кине то надла пула гана манны гастронтуловка эбиги там все пальки не кану браска пула. Он на итилар тот же миктенилер, уксун итито эмптом оттугар балар, он анже чолан эхеги баягат көрдөрүнер сиһарлы холжар бу балыхат кинигер, он на анал туста брастыргатыгар тиен сүбелеттергатыгар гаралар. Вера Дмитриевна, он на тон бейн туго сүбелеңгетей. Түмүккеде. Түмүккө сүбелемете оннук бийом бий сахалар уксунан бу бейн 15 жылдык гастроэнтерологтардын. Олох доктор өйдө-өйдө хаджалар, ахыгалар дидилер. Антонуны оны мени бистаган теммеккере аманны көрү неделяга иккете онна үсүй бүгө тохары кирер боллагына каян даганы баран брасы көтөрө күт надылар. Мына жакын барыбын эрдеттен үтүн яканады бул өрүн. Ага. Онда да түмүккөсө бир вопроска багалса петиан кислотабын бу кадак бу хар тарабы дейдиптер. Кадак бу лахты баралары. Төһө түргөндүк. Билген бу Билигин бу пандемия кемегер ограничительный режим бара турар. Уганан баран күзгү айдан бики поликлиникага суруттаран бээти бирэметер келен курттак ФГДС кен обследование баренада. Онтон онно ахары бастак баарыбы тигин буллаана бу кени күзгү айдер буллаана балыга келген даады эмтенинден. Онтон эмби браты бараз нөмүн болулар. Браты бараз нөмүн. Браз бартын баарын келет. Это было сердце, то мы хорошо любим, а на дороге ларгар тустах туха нахи итларга хорую эпите угухель бага биллигет эхти кардугус вера димитри на яка хибаска така халзук кармахтал улагар сети хилере бага работ. Дорогой булан. Чекуня. Дорогой булан ачма. Ага махтал. Чека чек тана тон дороге автом бары корень яхте эпит че тут атна ахы астары утахтары газированные утахтары тон эмие он тон тут нарбут. Он только сюбке, ага, он не был арбуллади. Мирятин братан ты тут так подете. Это на арбутун курдук. Сила харилах, мимит тане, эпит тане, мирите те крика курдукарина мия.
кебитюн. Он то сахалар чебихе, че олох хамай мин ханавар рыбу пхлах мин крэд дахпитян холобра, че сылагар илагыя дахпине, имейте кэбэн тахсар ахы. Он то браска, то стах специалистка кодерон имейте, че оно тохтотох. Сайдар сайын жаатон бу сайымыт кіржік таңын ұратты, пандемия кәме болан бары иділерігер бары таланақты құрдық болан берділер, инстаграм сүтмендіңе көрдіққа. Онытон бу сайдар сайын жаа хаштегінен бұ инстаграмға қартысқа үппіттарын беге эфир бұтыр көдіребді. Эти картины, которые комис, кюхин кемигер, кюхин кихи кульбутинен, он оттон сайны баттахадиякка. Наха шойдык айылгага биринчи эле кюх айылга бутигар, түгени мүчү туппаккалар, беги курачулар бит айылга ханен ала улжаларын эти сайдар сайынде кыштыгынан сиддетен Онотон эти хештегнан хеги сиддетенгит, беят харцкалар гытын, жа бирген күгүнгү кихи күлбүтүнөн ден огуруктар гытын, тохтогорун огуктар гытын, беят үлагатен, үлестер гытыгер көрдөбүт. Онотон биги көрөчүлөр бетер санаты тебит, бигини бу күх экрандыгы республика хая багарар, тон бу Аллаха жетиттен телевизор дүйнө эре көрөр, кых барай боллагана билген аны интернетке, бигиттен YouTube YouTube-каналда кирен көрөхтүн сөп, утра НВК дене баттыгы тутатына чот отчутугар эги билген бу биге эфир бутер тоох боло туларын бартын көрөхтүн истекатын сөп. Андай духая бар мындыктан келелер анда. Ота кихи кеже көлөтүгө районна нихен бу ми көрөн багарар тугара сахалы бу ихтимнерилери, сахалы устулары, материаллары көрөхтүтүн эми багарбат. Оннук дегенге биге тон YouTube-каналга эми барбыт. Оно тенгатер, бу билин биги экрамытыгар көстер, QR код көстер. Бу QR коду телепингитыгар сыхардахытна, чугахатан картыскага түхардахытна, НВК сайта тақсар, онна тутатына киренгет, салгы оны үлагатыгар айын нанихан көрі оқытын сөй, бу терген беріні жа көтіп түбіт, қайдақ кынан бу әлгітен көрі бүті ген дир жөнеме балылары бит. Оны тұмбартын әйге тутатына, қанна да хырыттар гыт, бу гаджет кытын аридығыт тағаны, беге қана албытын асына дұхуя бир тынынан көрі оқытын сөй. Онтон кыджыктаны бу телевизор жаңа бир эле бар болатчы, ону бут жаык болатчы, кихи бу кохогор дахтын көрөн сөп, тас же тас үлетегер жана эми котоңго тийин көрөн сөп. Баратыгар табагаста. Жа WhatsApp-тын WhatsApp-тер бир агарда кинде бахал сагыгын жокусайга олорор күндө жибитин Галина Семёновнанын төрөбү күнгүнөн эс сүрөк патеттен агардали битке биттер. Багарабы тургун тургун үтүө болдун, туйгун дробияны хунчолло хологу эн сүбагар көмөгөр өрү курдук үйөрү көтө сенин кыргыттарын чугаш жонун тапталарга бегенен угуннук жолдоктук олор деген агарда кирбит. Бүгүн жай WhatsApp стимин дөңгө олох оргуй олорор жай табырымытын эти ырыны тайтар бутын бутар агай хассын эми оңу тартутту чоңуна. Каян даган оңу тоокпут жанын биги оңу бутугар саамай бастыкынан же эппеттир жон кыялларынан саамай бастыкынан бихеха олох бир тынынан же кахап олус тем болгомтолоктук бери кара сагалын ыгыттан көрөр саамай болгомтола бихи көрөтчү бүтүгер сөптө корую ыттагана билис кинеха тексер онон доготтор санаагытын түхермең каяандаганы оттон келер берилерге оттон оонюга кыттарын жени карабыт билиген тос улустар бүгүт үстүүлөрүн гороскобу көрөн билен ага Қой белелектер, бардығар серақтайық бол, әнекені бұланырға бейді қоттанар туғынан толқой дұрға, үлі мексетін олардарға табығыз тақ кем.
оғыз бәлеляқтыр. Үлсібіт жылығар әпетнеслеқтік сығыннас тура жоңға итағайымы бәйегар әрін. Құранық кәпсетеге беремеған барама ден сұлыстар сөбәлелдер. Игерелер, сыла кере тудығын ұйқын бағарбат құрдық болуын, кем дәмеген өйдөбә ден сыналар керектірі. Рак бәлеляқтары таптырды орган күтті сығын ұстығыр бұд, тұлдұрдақ, кен көгістіақ бол ден сұлыстар сөбелелер. Қақай бәлеляқтар, орыс көкін атчат контролланы өрін, келей бары арас мүчіргеннәк сырылар кәтәлілер. Кыз бәлеляқтар, айыр үліғеттер сұрбатты тұқтыра, бұ кәмге ұлсыбытың барда тағарыта соқ құрдық. Ыяхын бәлеляқтар, ұғықту күтер, тұла барда кері болан көсті, қамсанар айыр тұтар баған күйірі, тұлғамы көріскі өрін екін сөп. Скорпион бәлеляқтар, қорсун тоқтанды күттамат жон, доғынастырғар үлдіқтірі, сығыларын сіте ектірі, бәйіғар әрі әрін. Оқчыт бәлеляқтар, тоқтанырі долгуяғын күттанағын, чугас кейгін күтті істегінек кәпсет, сөбәтін аматын ехет. Чубуку бәлеляқтар, бардын бәйен саба тұтарын ғырақын болуға, салайар дәрияр жоғырғын сайынлар. Күрілген бәлеляқтар, жені оты топсарыға үлета үт, әбей жыла үбігілдерін сөп. Балықтар, сыралақ үлән түмігі көстіуға оларын сылғын сұрықын сетерге өзсік үзгөлі әйқынады. Үтеу майғылақ балықтар жоңға аптардықтыра өзсірдіуға. Әсіндік үлітесір, сәрдінен жәмінді Кулуковскай бұл аға даға әрияқаны қашығы? Даға шығы, Гороскопист сәсемен матуғы де матуғы. Бұ күрдің өттің бәяғы тәмей хасырда күңі тұстада маңнык сүйбәні ланғы тұңызды құттенерін әбет. Бегіні күтті берге болуң бұны дейлі ұстада хасын әме жәттен кәлі әқпет. Бегі кепсер көсәмірін, сәмірін, естіліктің бары бұлағытын хасын қолбанарың. Оны тұн саңа ғылжыттар, саңа ұстылар әйе Күрәшілерге әрінаң бұл әрі. Құнық бұл әрі. Қаян аның көтіпекі көрі әрің, сетихилақ көні бүйін бәнженінік де әрәлләқтік, әрчімләқтік саңан дәлеліға кейрі бет. Аның сетихилға көрсен қадері. Thank you.
Ахтал дендің нәр.